Batata, bamama, bampangi ya munu ya Kongo Central, plus particulièrement Kasangulu, Mbanza-Ngungu, Kimpese, Boma, Muanda, tii na Bas-Fleuve. Mu banza beno me zaba, province yetu me bikana sans gouverneur. Parce que soi-disant monsieur Atou Matubuana ke vanda, yandi ke gouverneur déchu. Alors, lokola yandi zona respecter mibeko ya justice ve, beto bantubidi ya beno, bakazi ya beno, beno tindaka, beto me tuba, vendredi yayi le 31 juillet, beto me lomba na beno, beno kwiza na Matadi. Parce que samu na beto, ya ke jour ya nsuka yina beto fwana baka décision, samu na kutuba non na immoralité yayi me salama na mbanza Matadi. Na yau, beto me lomba na beno, beno kuwa ve bapukumununi yina ke na kusala ba message ya kucontredire volonté ya peuple. Beno kwiza na ba chaîne ya nene, na ba cadenas, parce que marche beto ke sala ya ke opération cadenas. Beno kwiza na yau vendredi, beno vwanda mingi. Bampangi mu Bakongo, mu me zaba ke beto ke vwandaka ba mystérieux. Même na makulu, beno kwiza. Mpe na occasion yayi mu ke na kulomba na mwana bakala yina ke ngolo. Yandi kangila munu Atou Tshika nyonso beno ke mona yandi. Mais beno kufwa yandi ve. Yandi kwiza ya mvimba. Beno natina mu yandi na kimbanza Kinshasa, mu kwenda déposer yandi na justice. Donc mu me tuba vendredi, muntu kutina ve, Matadi ke vwanda tombe. Bana Boma, mutindu ka mu ke zabisaka beno, kana ntangu ya kubwombula me koka, ya me koka. Ntangu me fwana, beto délivrer province ya beto na maboko ya bantu yina ke na kusala ke province kwenda na ntwala ve. Donc vendredi, rendez-vous, beto kutana na kati ya Matadi. Bweta.